Właśnie bałem, podjedziemy jeszcze pół kilometra do góry i będzie tak takiego, że nie przecież nadpad No, w kilku miejscach widać, jak blisko przy samej tej archiwalnej. No to nie było. Jakby są zdjęcia z zewnątrz, ale oni ciągle No, tak, przyjedziemy do tamtego hotelu. Tak? Samolej. No teraz, wiesz, też taką kontaktę mam. Nawet w kieszeni, wiesz? Co, bardzo zmęczony jesteś? Siedziało się w samochodzie. I Krzysiu się gorzej. No Krzysiu. Wąskie drogi. Samochód.